Hello! Aujourd'hui, je vous montre comment réaliser un effet loop exactement comme ça. Allez, c'est parti, faisons-le en 2 minutes maximum. Je commence par ouvrir une nouvelle composition. J'écris mon texte. Je crée la forme qui va faire office de loop. Et la nouvelle notion, je vais créer un calque d'effet. Lorsque vous créez un calque d'effet, les effets que vous y intégrez vont s'appliquer seulement aux calques qui se situeront en dessous de celui-ci. Donc à ce calque, je vais lui appliquer un effet de transformation. Je vais augmenter l'échelle à 150. Et là, comme vous pouvez le constater, tout mon texte grossit, alors que j'aimerais qu'il grossisse seulement dans les limites de ma loupe. Donc pour cela, je vais créer un masque. Je sélectionne mon calque d'effet, je prends l'outil ellipse en appuyant sur Q, et je vais créer un cercle allant aux limites de ma loupe. Ainsi, le grossissement que j'ai appliqué sur mon calque d'effet est limité au contour de ma loupe. Par contre, si là maintenant je bouge ma loupe, le calque d'effet ne va pas bouger. Pour cela, il faut que j'affiche la position de mon calque d'effet, que j'affiche la position de ma loupe, et que je relie la position du calque d'effet à celle de la loupe. Donc là, on arrive dans le cas typique où il y a un problème au niveau des points d'ancrage, parce qu'en fait, ce qu'on a oublié de faire, c'est de centrer le point d'ancrage sur les deux calques. Et une fois que vous avez bien aligné les deux calques, le calque d'effet suivra parfaitement le calque de forme. Et à ce niveau, vous avez réussi la première étape de la création d'un effet de loop. Maintenant, on va le styliser un petit peu. Donc à ce calque d'effet, je vais lui ajouter un effet de renflement, pour qu'on se rapproche davantage de l'esprit de la loupe. Avec la hauteur, vous pouvez régler le renflement selon votre volonté. Moi, je vais le mettre à 1, ce sera très bien. Voire un petit peu plus. Même problème que tout à l'heure avec la position, il faut que vous liez le centre de l'effet de renflement à la position de votre loupe. De cette manière, les effets de transformation et de renflement que vous avez intégrés à votre calque d'effet suivront votre loupe. Et enfin, un dernier effet que je trouve sympa pour rendre un petit peu plus réaliste cet effet, c'est l'aberration chromatique VR. Donc cet effet, vous n'êtes pas obligé de l'appliquer, mais je trouve qu'il donne un petit côté sympa, il est bien paramétré à l'animation. Donc là, comme vous pouvez le constater, mon effet de loop est terminé, mais j'ai encore des petits problèmes de cadrage, c'est-à-dire que si j'amène ma loupe vers les bords, les lettres ne sont pas visibles en entier. Donc ça, ce sont des paramètres qui sont de votre ressort, c'est-à-dire que c'est à vous de jouer sur les caractères, sur le cadrage, parce que j'imagine que vous n'allez pas tous faire un effet loop sur le texte Motion. Donc là, pour le coup, c'est vraiment à vous de tricoter, de tester des choses pour que ça marche. Donc là, je vais le faire devant vous, juste pour compléter mon exemple. J'ai recadré correctement mon texte, ce qui fait qu'il apparaît parfaitement dans ma loupe. Et ensuite, vous pouvez animer votre loupe à partir du calque de forme ici, comme vous le voulez. Allez, petit bonus, j'aborde avec vous la notion d'expression qui va vous permettre de répéter cette animation à l'infini. Pour cela, il faut que, une fois que vos clés d'animation sont créées, cliquez sur le chronomètre en maintenant Alt ou Option sur Mac. Et là, vous avez l'espace expression qui s'ouvre. Et nous, pour répéter une autre animation à l'infini, on va rentrer l'expression loop out, entre guillemets, très important le guillemet, ping-pong. Ça veut dire qu'une fois que mon calque aura fait son trajet du point A au point B, il repartira de lui-même vers le point A, et ce à l'infini. Ce tutoriel est terminé, n'oubliez pas de mettre un petit pouce bleu, ça fait toujours plaisir, de partager à vos amis motion designers et surtout de vous abonner pour ne rien rater des prochains tutoriels. A très vite.